מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע דריי שורות דף ז עמוד א'. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה, הבודק צריך שיברך, איינער וואס מאכט בדיקת חמץ, דארף ער פארדעם מאכן א ברכה. פרעגט די גמרא מאי מברך, וועלכע ברכה איז עס וואס מען דארף מאכן? זאגט די גמרא רב פפי אמר משמיה דרבא לבער חמץ, די ברכה איז לבער חמץ, אז איך גיי מבער זיין לעתיד איך גיי מאכן ביעור חמץ. רב פפא אמר משמיה דרבא, רב פפא זאגט בשם רבא ניין, על ביעור חמץ, די ברכה איז אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. יעצט בלבער זאגט די גמרא, אויב זאגט ער אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לבער חמץ, זאגט די גמרא כולי עלמא לא פליגי. יעדער איינער האלט אז דאס מיינט לעתיד, און מילא דאס אוודאי אז ס'איז א גוטע זאך, לבער, איך גיי מאכן ביעור חמץ, דאס איז זיכער גוט. נאר וואס, דודאי להבא משמע דאס איז קלאר אז ס'מיינט להבא, מילא אויף דעם נישטא קיין שאלה. נאר וואס, כי פליגי בעל ביעור, די שאלה איז נאר, צו זאג איך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על ביעור, איז די שאלה מיינט די על ביעור מיינט עס לעתיד, אדער ניין, ס'מיינט על ביעור איז כאילו וואס איז שוין געווען. איז מר סבר, רב פפי האט געהאלטן מעיקרא משמע אז על ביעור מיינט אז ס'איז שוין געווען, פשט דו האסט מיר באפוילן אז איך מוז מאכן ביעור חמץ, אבער נישט פשט אז איך גיי יעצט מאכן אויף עתיד אז איך גיי מאכן ביעור חמץ. ומר סבר רב פפא געהאלטן ניין, להבא משמע אז ס'מיינט להבא, אז כאילו אזוי ווי איך זאג איך גיי מאכן ביעור חמץ, און מילא אז ס'מיינט להבא משמע קען איך טאקע זאגן אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ. איי וועסטו פרעגן, אויב יעדער איינער האלט לבער מיינט דאך לעתיד, אויב אזוי לכולי עלמא זאל מען זאגן לבער. אויף דעם האט די גמרא געזאגט אז עס שטייט אין ברכות אז ווען א מענטש זאגט א ברכה זאל ער זאגן אויף א וועג וואס מען קען זען אז ער איז א תלמיד חכם, מען זאל זען אז ער פארשטייט וואס ער זאגט, ממילא וואלסטו געזאגט לבער דעמאלטס איז פשוט אז ס'מיינט לעתיד. יעצט אז דו גייסט זאגן על ביעור און דו פארשטייסט אז על ביעור מיינט אויכעט לעתיד, דאס איז שוין א חידוש, מ'זעט אויף דיין וועג ווי דו זאגסט דיין ברכות אז דו ביסט א תלמיד חכם, דו פארשטייסט וואס דו זאגסט, און ממילא ענדערש זאג א זאך וואס מ'קען זען פון דיך אז דו ביסט א חשוב'ער איד, דו ביסט א תלמיד חכם, דו פארשטייסט וואס דו זאגסט, ווי זאגן א זאך וואס איז obvious. ממילא האט רב פפא געהאלטן, זאג על ביעור, ווייל על ביעור מיינט אויכעט להבא. איז פרעגט די גמרא יעצט מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המילה, לגבי מילה זאגט מען על המילה, לכאורה אויב זאג איך יעצט אז וואס לפי רב פפי אז מען דארף זאגן להבא, אויב אזוי זאל איך זאגן וציוונו למול, אויף וואס זאג איך על המילה? על המילה זאגט דאך רב פפי אז על געמיינט כאילו ס'איז שעבר, ס'איז שוין געווען. אויב אזוי לכאורה פארוואס זאג איך לגבי מילה זאג איך יא על המילה? לכאורה דאך א קשיא אויף רב פפי. זאגט די גמרא ניין, התם היכי נימא, דארטן לגבי ברית וואס זאל מען זאגן? נימא למול? ווילסטו אז די מוהל זאל זאגן אשר קדשנו במצוותיו ער האט מיך באפוילען למול צו גיין מל'ן דעם קינד? לא סגי דלאו איהו מהיל, ער מל'ט דאך, ער האט דאך נישט באקומען די מצוה צו מל'ן דעם קינד, די טאטע האט באקומען, איז דער מוהל ווען ער שטייט, וויאזוי זאל ער קענען זאגן אשר קדשנו במצוותיו וציוונו למול, אז וואס האט מיך באפוילען צו מאכן מילה? מיך האט ער נישט באפוילן, דעם טאטן פונעם קינד האט ער באפוילן, און ממילא וויבאלד דארטן פאסט נישט צו זאגן למול, מוז איך צוקומען צו זאגן על המילה. אבער אין הכי נמי, אויף א פלאץ וואס איך האב די חיוב, ווי למשל דא ביי בדיקת חמץ, אז איך האב די חיוב, זאל איך זאגן לבדוק, אז וואס לבער, כאילו פשט אין לשון עתיד, אז איך מוז, די אייבערשטער האט מיך באפוילן צו מאכן און איך גיי מאכן די ביעור חמץ. זאגט די גמרא זייער שיין, דאס איז טאקע לגבי די מוהל, אבער אבי הבן מאי איכא למימר, די טאטע פונעם קינד, טאמער ער איז אליינס די מוהל, מאכט ער דאך אויך על המילה, און ער זאגט נישט למול, זעה איך דאך ווייטער פון דא אז על מיינט אויך לשון עתיד, ווייל דו זעסט דאך די טאטע פונעם קינד, ער מאכט דאך אויך על. זאגט די גמרא ניין, אין הכי נמי, זאגט רב פפי, אין הכי נמי, טאמער די טאטע אליינס גייט מל'ן זיין קינד, דעמאלס זאגט ער טאקע אשר קדשנו במצוותיו, למול, ווייל איך האב באקומען די מצוה, ס'איז מיין חיוב צו גיין מאכן מילה. און ממילא זאגט רב פפי ס'ווענדט זיך טאקע די ברכה ווער מאכט די מילה, איז עס סתם א מוהל, דעמאלס ער קען דאך נישט זאגן אז ער האט מיך באפוילן צו מל'ן דעם קינד, וועגן דעם זאגט ער טאקע על המילה, אבער טאמער ס'איז די טאטע אליינס וואס ער מאכט די מילה, ביסטו גערעכט דעמאלס טאקע דארף מען זאגן למול און ממילא ווייל דאס איז לשון עתיד. פרעגט די גמרא ווייטער, מיתיבי וועל איך דיר פרעגן, ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על השחיטה, דארטן שטייט אויך אויף וואס מען זאגט על השחיטה, לכאורה לפי דיך רב פפי וואס דו האסט געלערנט אז על מיינט נישט לשון עתיד, אויב אזוי וויאזוי קען איך זאגן דארטן על השחיטה? זאגט די גמרא ניין, התם נמי היכי נימא דארט אויך לגבי שחיטה, וואס ווילסטו די שוחט זאל זאגן? נימא לשחוט? זאל ער זאגן אז מען האט מיך באפוילן, איך האב באקומען דעם ציווי צו מאכן שחיטה? אויב אזוי לא סגי דלאו איהו שחיט, ס'איז ער האט דאך נישט קיין חיוב, די ווארט איז נאר, ווילסטו עסן פלייש, מוז איך עס גיין שעכטן, נישט געשאכטענע פלייש איז אסור פאר דיך צו עסן, ממילא ס'איז א וועג דו זאלסט קענען צוקומען צו דיין פלייש, מוזטו גיין מאכן שחיטה, אבער נישט פשט אז דו האסט א חיוב צו מאכן שחיטה, און ממילא זאגט רב פפי, דו ווייסט פארוואס דארטן זאג איך יא על השחיטה, ווייל צו זאגן לשחוט אז דער אייבערשטער האט מיך באפוילן צו מאכן שחיטה, דאס איז נישט אמת, איך האב נישט קיין חיוב צו מאכן שחיטה, נאר וויל איך קענען עסן דעם פלייש, איז דא א ציווי אז מען דארף האבן גע'שחט'ן דעם פלייש, אבער איך פערזענליך מוז מאכן שחיטה, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן, ממילא ווייטער פאסט נישט צו זאגן לשחוט, ממילא מוז איך זאגן על השחיטה. פרעגט די גמרא דאס איז זייער גוט סתם ביי נארמאלע פלייש, אבער פסח וקדשים מאי איכא למימר, דארטן שטייט דאך יא אין פסוק, למשל שטייט אין ויקרא וסמך ידו על ראש העולה, שפעטער ושחט את בן הבקר, זעה איך אז ס'איז דא א ציווי אויפן מענטש אז ושחט, אויב אזוי דארטן זאל איך יא קענען זאגן אין בית המקדש אז איך ברענג א קרבן, זאל איך יא זאגן לשחוט, ווייל דארט האסטו דאך יא א ציווי, דו האסט א חיוב צו גיין שעכטן. נאר וואס, האסט נישט געקענט אליינס, קענסטו בעטן דעם כהן, יענער זאל עס מאכן פאר דיך, זאל זיין דיין שליח, אבער דו אליינס האסט בעצם א חיוב, האסט א מצוה צו גיין צו מאכן א שחיטה, אויב אזוי דארטן זאל איך דיך יא זאגן לשחוט. זאגט די גמרא אין הכי נמי, ביסט גערעכט, אז טאקע אין בית המקדש וואלט געהאלטן רב פפי, דעמאלטס דארף מען טאקע זאגן וציוונו לשחוט, ווייל איך האב די מצוה צו גיין מאכן שחיטה. פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן נאך א קשיא, העושה לולב לעצמו, איינער וואס מאכט א לולב פאר זיך אליינס, מברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, מאכט ער דעם ברכה פון שהחיינו, יעצט נטלו לצאת בו, הייבט אויף דעם לולב כדי יוצא זיין די מצוה, לאמיר זאגן ערשטן טאג יום טוב, אומר זאגט ער ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. זאגט ער, על נטילת לולב, לכאורה לפי דיך רב פפי, וואלט מען דאך געדארפט זאגן אנדערש, דא זעה איך דאך קלאר ווייטער מען נוצט דעם ווארט על אויף מצוות לולב, זעה איך דאך קלאר אז על מיינט בלשון עתיד, און ממילא קען איך טאקע זאגן על נטילת לולב. זאגט רב פפי ניין, שאני התם דארטן איז אנדערש, דבעידנא דאגבר נפק ביה, אין אמת'ן אריין זאגט רב פפי איך האלט ווייטער על מיינט לשעבר כאילו עס איז שוין געווען, און פארוואס פאסט עס זייער גוט דא לגבי לולב? ווייל שאני התם דבעידנא דאגבר נפיק ביה, ווייל די מינוט וואס דו הייבסט אויף דעם לולב צו גיין מאכן דיין שאקלן לולב, דו ווילסט גיין מאכן דיין ברכה, די מינוט דו האסט אויפגעהויבן דעם לולב, יעצט ביסט שוין גלייך יוצא די מצוה, און ממילא איז זייער גוט, ווען איך זאג אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, קומט דאך זאגן אז וואס? על נטילת לולב, איך מאך א ברכה אויף דעם וואס איך האב שוין געשאקלט דעם לולב וואס איך האב ווייל איך האב שוין אויפגעהויבן, מיטן אויפהייבן האב איך שוין יוצא געווען די מצוה. ממילא זאגט רב פפי זייער גוט. איי פארוואס בכלל מאך איך א ברכה אויב אזוי? די מינוט וואס איך הייב אויף דעם לולב ביסטו יוצא אויב אזוי בכלל פארוואס מאך איך א ברכה? זענען מפרשים מפרש ווייל די מצוות לולב גייט ווייטער, מ'זאל שאקלן בהלל, מאכן די נענועים, און ממילא איז דאס אלעס א חלק פון די מצוה, פאסט נאך אלץ ווייטער צו מאכן א ברכה. אבער רב פפי טענה'ט די מינוט דו האסט אויפגעהויבן דיין לולב, בעצם האסטו שוין מקיים געווען מצוות לולב, פאסט טאקע זייער גוט צו זאגן על נטילת לולב, איך מאך א ברכה אויף דעם וואס איך האב גענומען פריער דעם לולב. פרעגט די גמרא, אי הכי, אויב טענה'סטו מיר דא אז וואס? אז די מינוט וואס איך הייב אויף דעם לולב, בין איך שוין יוצא די מצוה, אויב אזוי לאמיר אנקוקן די לשון דא וואס מ'האט גענוצט אין די ברייתא, פארוואס ס'שטייט דארטן, האט מען געלערנט גאנץ אויבן, מיתיבי העושה לולב לעצמו, איינער וואס מאכט א לולב פאר זיך אליינס מברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יעצט שפעטער שטייט נטלו לצאת בו, ער נעמט עס אויף יוצא צו זיין, דעמאלס מאכט ער די ברכה על נטילת לולב, אבער די ווערטער נטלו לצאת בו, דאס הייסט ער הייבט עס אויף כדי יוצא צו זיין, אויב אזוי פרעגט די גמרא אי הכי לצאת בו, וואס איז די לשון אז ער הייבט עס אויף כדי יוצא צו זיין, יצא בו מיבעי ליה, די תנא וואלט געדארפט זאגן אז וואס הייבט ער האט ער אויפגעהויבן זיין לולב און האט יעצט יוצא געווען די מצוה, דארף ער מאכן די ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. איז וואס די לשון וואס די תנא נוצט איז נטלו לצאת בו. פשט איז, דו זאגסט דאך מיטן די סעקונד האט עס אויפגעהויבן האט ער שוין יוצא געווען, אויב אזוי וואלסטו געדארפט שרייבן יצא בו, דו האסט שוין געמאכט אויפגעהויבן דעם לולב, דו האסט שוין יוצא געווען די מצוה, נאך אלץ דארפסטו מאכן א ברכה און דו זאגסט על נטילת לולב. זאגט די גמרא אין הכי נמי, זאגט ער אין הכי נמי אזוי וואלט טאקע געדארפט שטיין. איי פארוואס שטייט למעשה נטלו לצאת בו, וואס איז פשט איז אז ער הייבט עס אויף כדי יוצא צו זיין די מצוה, פשט איז דאך מיטן אויפהייבן וואלט איך געוואלט ארויסלערנען פון דעם די אויפהייבן איז נאכנישט יוצא די מצוה, זאג איך דיר פשוט, וויבאלד שפעטער דארף איך נוצן דעם לשון, האב איך דא אויך גענוצט דעם לשון, ומשום דקא בעי למיתני סיפא לישב בסוכה, תנא רישא נמי לצאת בו. זאגט אין הכי נמי, באמת'דיגע לשון וואלט געווען צו זאגן נטלו, ער האט עס גענומען ווייל ער האט שוין יוצא געווען, יצא בו. איי פארוואס שטייט כאילו א לשון הבא, אז כאילו עס שטייט נטלו לצאת בו, דער תירוץ איז ווייל די רישא שטייט פשוט ווייל אזוי ווייל ס'שטימט בעסער מיט די סיפא. פארוואס דקתני סיפא ווייל אין די סיפא שטייט העושה סוכה לעצמו, איינער וואס מאכט א בויט א סוכה פאר זיך אליינס אומר ברוך אתה ה' שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, יעצט נכנס לישב בה, דא איז דאך פאסט פאר אן עתיד, ער שטייט אינדרויסן פון זיין סוכה, יעצט איז יום טוב, און נכנס לישב בה, ער גרייט זיך צו אויף אריינצוגיין, ער גייט יעצט אריין, דעמאלטס אומר ברוך ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לישב בסוכה, און ממילא וויבאלד אין די ברייתא אין די סיפא דא שטימט עס זייער גוט אז וואס איז בלשון עתיד, נכנס לישב בה, ער גרייט זיך אן, ער גייט יעצט אריין כדי צו קענען זיצן דארטן, איז דאס דאך פשט לשון עתיד, אויב אזוי האט מען געשריבן די רישא אויכעט, אז וואס נטלו לצאת בו, ער האט גענומען זיין לולב כדי צו יוצא זיין די מצוה, אבער נעם עס אריין, אין הכי נמי די סעקונד וואס דו הייבסט אויף דיין לולב, מיט דעם ביסטו שוין יוצא בעצם די לולב, און ממילא ווען דו מאכסט יעצט א ברכה, פאסט זייער גוט, זאגט רב פפי, מאך איך טאקע על נטילת לולב, ווייל איך האב שוין יוצא געווען די מצוה, מיט דעם וואס איך האב עס אויפגעהויבן, נאר וויבאלד די מצוה גייט ווייטער, איך האב די הלל, איך האב די נענועים, ממילא פאסט זייער גוט צו מאכן א ברכה, און ממילא זאגט רב פפי ס'איז בכלל נישט שווער. זאגט די גמרא אבער והלכתא, די הלכה איז ווי אזוי מ'זאגט א ברכה איז על ביעור חמץ. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, דכולי עלמא מיהא מעיקרא בעינן לברוכי, דאס הייסט אונז האבן דא אלעס געשמועסט, מוז איך זאגן די ברכה אויף דעם לשון, מאך איך עס מיט דעם לשון, הייסט דאס איז געווען די שאלה, אבער דאס איז כולי עלמא מודה אז וואס אז מעיקרא בעינן לברוכי, און מען דארף מאכן א ברכה פארן מצוה, דאס הייסט פאר איך מאך די מצוה מאך איך מיין ברכה, שפעטער בין איך מקיים די מצוה, אויף דעם פרעגט די גמרא, מנלן, פון ווי ווייס איך בכלל אזא זאך אז איך מוז מאכן א מצוה אז איך מוז מאכן א ברכה קודם איך מאך די מצוה. זאגט די גמרא, פון ווי ווייס איך אזא זאך? זאגט די גמרא, דאמר רב יהודה אמר שמואל, ס'קומט פון שמואל, אז כל המצוות מברך עליהן עובר לעשייתן, יעדע מצוה וואס איך מאך, פאסט דא א ברכה, און ווען איז די ברכה? עובר לעשייתן, פאר איך טו די מצוה, דעמאלטס קומט מאך איך די ברכה, און שפעטער גיי איך מאכן די מצוה. אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי משמע דהאי עובר לישנא דאקדומי הוא, פון ווי ווייסטו זאגסטו מיר אז וואס, ערשט מאך איך די ברכה און שפעטער בין איך מקיים די מצוה, ווייל די לשון וואס שמואל איז, איז עובר לעשייתן. אויף דעם פרעגט די גמרא, פון ווי ווייסטו אז עובר מיינט פארדעם, אפשר מיינט עס פארקערט, איך מאך די מצוה, איך האב געענדיגט די מצוה, יעצט גיי איך מאכן די ברכה, פון ווי ווייסטו אזוי זיכער ווען דעם וואס שמואל זאגט עובר לעשייתן מיינט ער טאקע פארדעם וואס דו האסט מקיים געווען די מצוה, ערשט מאכסטו א ברכה. זאגט די גמרא אמר רב נחמן בר יצחק זאגט רב נחמן בר יצחק דאמר קרא ווייל אין תורה שטייט כ'על דיר ברענגען א פסוק וואס דארטן שטייט די ווארט עובר און די עובר זעה איך אז ס'מיינט ערשט ווי למשל שטייט וירץ אחימעץ דרך הככר, אחימעץ איז געלאפן צו דוד צו מודיע זיין אז זיין זון אז זיין זון אבשלום איז געשטארבן, ויעבור את הכושי, און האט איבערגענומען דעם כושי, ס'הייסט כושי איז אויך געגאנגען, אחימעץ האט געוואלט מודיע זיין פאר דוד פאר כוש ער גייט עס זאגן פאר דוד, איז ממילא ויעבור את הכושי האט איבערגענומען, ער איז אנגעקומען דארטן פאר אים, זעה איך די לשון ויעבור, ממילא עובר לעשייתן מיינט פארדעם, פשט איז ס'קומט קודם לכן. אביי אמר אביי זאגט כ'וועל דיר ברענגען א צווייטן פסוק, אין פסוק שטייט והוא עובר לפניהם, שטייט דארטן ביי יעקב אבינו ווען עשו איז געקומען האט ער אויסגעשטעלט זיינע קינדער מיט זיינע ווייבער, והוא עובר לפניהם, ער איז געגאנגען פאר זיי, האט זיך געשטעלט פאר זיי כדי אז די ערשטע זאך וואס עשו זאל טרעפן איז יעקב, זעה איך ווייטער דעם לשון עובר מיינט פארדעם. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך ברענגען א צווייטן פסוק מהכא ויעבור מלכא לפניהם שטייט משיח וועט גיין פאר כלל ישראל וה' בראשם און דער אייבערשטער וועט גיין אין גאנץ פאראויס אבער זעסט אויף ויעבור מלכא אז משיח וועט גיין פאר כלל ישראל זעה איך ווייטער דעם לשון עובר מיינט אייביג פארדעם ממילא פון דא זעה איך אז דער לשון עובר לעשייתן מיינט איך מאך ערשט די ברכה און נאכדעם גיי איך שפעטער מאכן די מצוה. זאגט די גמרא ווייטער, בי רב אמרי, חוץ מן הטבילה ושופר. לגבי רב זיי האבן געזאגט אז נארמאל זאג איך טאקע ערשט קומט די ברכה און שפעטער קומט די מצוה, אבער ס'איז דא צוויי עקסעפשאנס צו דעם, וואס זענען די צוויי עקסעפשאנס? חוץ מן הטבילה, חוץ ווען מען טובל'ט זיך, ושופר, אדער לגבי תקיעת שופר, ס'הייסט לגבי טובל זאגט רש"י אז וואס מ'רעדט פון א זב, וויבאלד בשעת דאך דא א תקנת עזרא מ'זאל נישט זאגן קיין הייליגע זאכן, ממילא קען ער דאך נישט זאגן די ברכה, ממילא היות ער קען נישט זאגן די ברכה, מוז ער ערשט מאכן די טבילה, זאל ווערן טהור, און שפעטער קען ער מאכן די ברכה. תוס' זאגט אז ס'גייט אויף א גר, למשל אז וואס אז ער ווערט א גר צדק דארף ער דאך גיין אין מקווה, און ממילא יעצט וועט אויסקומען בשעת טאמער גייט ער מאכן די ברכה פאר טובל'ט ער זיך, איז ער דאך נאך א גוי. אויב אזוי וועגן דעם זאג איך אז וואס, ערשט מוזטו מאכן די טבילה און שפעטער גייסטו מאכן די ברכה, און די זעלבע זאך פאר שופר האבן זיי געזאגט אז וואס, ערשט בלאזט מען שופר און נאכדעם גייט מען מאכן די ברכה. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא טבילה, טבילה פארשטיי איך זייער גוט, ווייל פארדעם איז פשוט נישט שייך צו מאכן די ברכה, דאכתי גברא לא חזי, ווייל דער מענטש האט פאר די טבילה נישט געקענט מאכן א ברכה. אלא שופר, אבער לגבי תקיעת שופר מאי טעמא, פארוואס זאג איך דארטן אז לגבי תקיעת שופר, ערשט בלאז איך שופר און נאכדעם גיי איך מאכן די ברכה? וכי תימא ווילסטו זאגן אז וואס? משום דילמא מקלקלא תקיעה, דו ווילסט מיר זאגן אז דו ווייסט פארוואס איך דארף מאכן די ברכה ערשט, ווייל איך האב מורא דו וועסט מאכן א ברכה, די תקיעה איז נישט געלונגען, קומט דאך אויס האסט געמאכט א ברכה לבטלה, און ממילא גיי ערשט בלאזן, מאך זיכער די תקיעה איז געלונגען, און שפעטער וועסטו מאכן א ברכה. אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי אויך אפילו שחיטה ומילה נמי, ווער זאגט די שחיטה האט געלונגען? ווער זאגט די מילה האט געלונגען? אויב אזוי איז דא א צד צו זאגן דארטן אויכעט, ערשט מאך די שחיטה, ערשט מאך די מילה, און שפעטער זאלסטו מאכן א ברכה. זאגט די גמרא אלא אמר רב חסדא, צו זאגן אז וואס, די פוינט צו מאכן די ברכה נאכדעם איז ווייל אפשר האט עס נישט געלונגען דאס קען נישט זיין, און ממילא זאגט ער ניין, חוץ מן הטבילה בלבד, זאגט רב חסדא, ביסט גערעכט, אייביג זאג איך ערשט די ברכה און שפעטער טו איך די מצוה. די זעלבע זאך איז אפילו לגבי שופר. דאס וואס מ'האט געזען א עקסעפשאן, וואס איז די עקסעפשאן? דאס איז דווקא חוץ מן הטבילה בלבד. דווקא לגבי טבילה, היות דארט נישט שייך מאכן אנדערש, מ'קען דאך נישט מאכן די ברכה ערשט, אדער ווייל ער איז נאך א גוי, אדער ווייל ער איז דאך טמא ממילא קען ער נישט מאכן די ברכה ערשט, מוז ער ערשט מאכן די טבילה, נאכדעם וואס ער האט געמאכט די טבילה, שפעטער קען ער מאכן די ברכה. זאגט די גמרא. תניא נמי הכי, אונז האבן אויך אזוי געלערנט, טבל ועלה, איינמאל ער האט זיך געטובל'ט איז ארויסגעקומען פון וואסער בעלייתו אומר ברוך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על הטבילה, און ממילא זאגט די גמרא טאקע, איך זע דווקא לגבי טבילה, אז די מינוט וואס ער האט זיך געטובל'ט און ער קומט ארויס, דעמאלס זאגט אשר קדשנו במצוותיו על הטבילה. זאגט די גמרא ווייטער, לאור הנר, האבן מיר געלערנט אין די משנה, ווי אזוי מאכט מען בדיקת חמץ, נעם איך א לעכטעלע און איך גיי זוכן מיין חמץ. פרעגט די גמרא, די מושג לאור הנר, פון ווי קומט אז איך זאל נוצן לאור הנר? פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך אז איך דארף נוצן באור הנר? זאגט די גמרא, אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא אזוי, למדנו מציאה ממציאה, ומציאה מחיפוש, וחיפוש מחיפוש, וחיפוש מנרות, ונרות מנר. דאס הייסט וויבאלד איך האב א גזירה שווה פון מציאה צו מציאה, מציאה צו חיפוש, צו נרות, צו נר, וויבאלד איך קען מאכן אזא גזירה שווה, פון דארט לערן איך ארויס אז וואס? אז מען דארף מאכן מנר. און די גמרא איז יעצט מסביר אזוי. מציאה ממציאה, פון ווי לערן איך אז וואס? אז לאמיר אנהייבן די גזירה שווה, הייב איך אן אזוי, מציאה ממציאה כתיב הכא שטייט דא, שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, א מענטש טאר נישט האבן זיבן טעג ביי זיך שאור בבתיכם, זעה איך דארטן דעם ווארט ימצא, און ממילא זאגט די גמרא אז וואס? הס, נאכאמאל, מציאה ממציאה כתיב הכא שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, וכתיב התם, סאו איך האב נאך א פסוק, ויחפש בגדול, ויחפש האט מען געזוכט, בגדול החל ביי די גרויסע האט מען אנגעהויבן, דאס איז געווען לגבי די בעכער וואס מען האט באהאלטן דארטן ביי בנימין, שטייט ויחפש, בגדול החל ובקטן כולה וימצא, און ממילא דארטן זעה איך דארטן צוויי ווערטער וואס שטייען די זעלבע, שטייען די ווארטן ימצא, און ס'שטייט דארטן די ווארט פון וימצא, ממילא זאג איך אזוי, איך נעם צוזאמען די צוויי פסוקים, איך זאג אזוי, שבעת ימים לא שאור לא ימצא בבתיכם, איז לייג איך צוזאם די ימצא, און איך ברענג עס איבער, ווי האב איך נאך א פסוק וואס שטייט דארטן וימצא, האב איך אזוי, שבעת ימים שאור לא ימצא, און ממילא האב איך שפעטער נעקסטן פסוק שטייט אויכעט וימצא, און ממילא איז האב איך מצא מצא. שפעטער גיי איך ווייטער, וימצא מחיפוש, ווי זעה איך אז וימצא מיט חיפוש אז דאס איז אלעס איין זאך? דידיה דאס פונעם זעלבן פסוק, ווייל אינעם פסוק שטייט וימצא, שטייט אויך די ווארט ויחפש, און ממילא זעה איך חיפוש מיט וימצא דאס איז אלעס איין זאך. איז גיי איך יעצט ווייטער צום נעקסטן לעוול, וחיפש מנרות, ווי ווייס איך אז חיפוש האט עפעס צו טון מיט נרות? ווייל עס שטייט אין פסוק דכתיב בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות, און ממילא זעה איך דא אין פסוק שטייט אחפש, די ווארט חיפוש, ס'שטייט אויך די ווארט נרות, פארשטיי איך ווי אזוי מאך איך די חיפוש, ווי אזוי זוך איך, קומט עס אויס בנרות. יעצט שטייט ונרות מנר, יעצט נאך איין לעוול נעם איך עס אבער, ונרות מנר, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, נר השם נשמת אדם, ממילא זעה איך דא אז וואס, ווען איך מאך חיפוש, ווי אזוי מאך איך חיפוש, מאך איך דאס מיט א נר, און די גמרא גייט שוין באלד מפרש זיין פארוואס מוז איך האבן דעם לעצטן פסוק, ממילא לאמיר עס פשוט נאכאמאל קלאר מאכן, ערשט שטייט לא ימצא, מילא פון נעם איך דעם ערשטן ווארט לא ימצא, איך זוך א צווייטן פסוק וואס שטייט אויך לא ימצא, האב איך דאס לגבי יוסף דארטן וואס האט באהאלטן די בעכער שטייט אויך וימצא. יעצט אינעם זעלבן פסוק דארטן שטייט אויך חיפש, און מילא זאג איך וימצא מיט חיפש דאס גייט צוזאמען. יעצט זוך איך א צווייטן פסוק וואס שטייט אויך דעם ווארט חיפש, האב איך געטראפן דעם פסוק ויהי בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות שטייט אויך דארטן די ווארט אחפש, און עס שטייט דאך דארטן אויך די ווארט נרות, פארשטיי איך אז וואס? אז חפש, ווי אזוי גיי איך זוכן? דאס איז בנרות. שפעטער ברענגט די גמרא צו נאך א פסוק, ונר השם נשמת אדם, חופש, דארט שטייט אויך די ווארט חופש מען זוכט, כל חופש כל חדרי ותן. און די גמרא גייט שוין מסביר זיין פארוואס מוז איך האבן ביידע פסוקים דארטן. איז זאגט די גמרא, תנא דבי רבי ישמעאל, זאגט דבי רבי ישמעאל, ליל י"ד בודקין את החמץ לאור הנר, גייט ער איבערזאגן די זעלבע זאך און ער זאגט אויך אז וואס? אז ליל י"ד בודקין את החמץ לאור הנר, די ליל י"ד נעם איך א לעכטעלע און איך גיי זוכן מיין חמץ, ואף על פי שאין ראיה לדבר, הגם איך האב נישט קיין קלארע ראיה אז די וועג ווי אזוי איך זוך מוז זיין דווקא מיט א לעכט, נאר וואס זכר לדבר, א זכר לדבר האב איך יא, שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק, שבעת ימים שאור לא ימצא, ואומר, און איך האב נאך א פסוק, מיינט די ערשטע פסוק ברענגט מיר די ווארט ימצא, ואומר ויחפש בגדול החל ובגדול כלה וימצא, זעה איך דארטן די מצא מצא. און איך האב דארטן אויך די ווארט ויחפש, זוך איך נאך א פסוק וואס שטייט דארטן ויחפש, ואומר בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות, ואומר נר השם נשמת אדם חופש. און ממילא זעה איך אז וואס, ווען ס'שטייט די ווארט ימצא, ווי אזוי גיי איך טרעפן א זאך, ווי אזוי זוך איך א זאך, דאס איז דווקא בנר, און ממילא הגם ס'שטייט נישט קלאר אז מ'זאל מאכן בדיקת חמץ מיטן לעכט, אבער זכר לדבר, פון דעם זעה איך, פון דעם היקש זעה איך אז ווי אזוי זוך איך, ווי אזוי טרעפט מען, דאס איז דווקא בנרות מיט לעכט. פרעגט די גמרא יעצט מאי ואומר, דו האסט מיר געברענגט דעם לעצטן פסוק, נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי ותן, לכאורה וואס פעלט מיר אויס דעם פסוק? זאגט די גמרא איך וועל דיר מסביר זיין, וכי תימא, ווייל דו וועסט פארשטיין פשט אינעם פסוק פון והיה בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות, וועסטו פארשטיין פארוואס, ווייל איך טענה אזוי, וכי תימא וויל איך זאגן אז וואס, האי בעת ההיא קולא הוא, ווען די תורה זאגט מיר בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות, דארטן זאגט דער אייבערשטער, לאמיר עס אויסשמועסן אז דער אייבערשטער זאגט, ווען איך וועל זוכן די עבירות פון כלל ישראל, איך וועל עס זוכן מיט נרות, מיט קליינע לעכטעלעך, איך וועל נישט נעמען קיין גרויסע פייער, עפעס א גרויסע שעוה, א גרויסע פלאם כדי צו זוכן יעדע קליינע עבירה ביי כלל ישראל, נאר וואס איך וועל זוכן די קליינע עבירות, איך וועל נעמען א לעכטעלע, די גרויסע עבירות דאס וועל איך טרעפן, אבער יעדע קליינע ברעקעלע אריינגיין ממש זוכן יעדע עבירה ביי כלל ישראל דאס גיי איך נישט טון. און במילא וואלט געווען א צד צו זאגן אז די פסוק קומט צו זאגן די נרות אויף א קולא'דיגע וועג, פארקערט צו ווייזן אז נרות איז נישט אזוי גוט, ווייל מיט נרות טרעף איך נישט יעדע זאך. במילא ברענג איך דעם לעצטן לשון, איז לאמיר דאס זען אינעווייניג אין די גמרא, וכי תימא האי בעת ההיא קולא הוא, אפשר ווילסטו זאגן אז וואס די לעצטע פסוק פון נר השם נשמת אדם איז דאך א, פארקערט די פסוק פון והיה בעת ההיא, דעמאלטס דאס איז דאך א קולא, דקאמר רחמנא ווייל די תורה זאגט לא בדיקנא לה בירושלים בנהורא דאבוקה, איך גיי נישט זוכן אין ירושלים מיט א גרויסע פייער, דנפיש נורא טובא וואס גיבט אסאך ליכט, נאר וואס, אלא בנהורא דשרגא דזוטר נהורא טפי, נאר וואס כ'וועל נעמען א קליינע לעכטעלע וואס מיט דעם וועל עס זיין אסאך ווייניגער לעכטיגקייט, דעוון רבה משתכח, די גרויסע עבירות דאס וועל איך טרעפן, ועוון זוטר לא משתכח, אבער די קליינע עבירות דאס וועל איך נישט טרעפן, און ממילא עסט דאך קומען טענה'ן, זעה איך דאך פון דעם פסוק, אז א לעכטעלע איז בעצם א נעגעטיווע זאך, ס'איז נישט קיין גוטע זאך, מען טרעפט נישט יעדע זאך, און ממילא וועגן דעם תא שמע, נר השם נשמת אדם, במילא ברענג איך דעם לעצטן פסוק, וואס דארטן שטייט, כי נר השם נשמת אדם. איי אויב אזוי ברענג מיר נאר דעם לעצטן פסוק, וואס דארטן זעה איך קלאר אז א נר איז א חשוב'ע זאך. תירוץ איז דארטן, ווייל די בעצם די פסוק שטייט נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן, מילא איך זעה נישט אז מיטן לעכט האט מען געזוכט, איך זעה נאר אז א לעכט איז א חשוב'ע זאך, ווייל שטייט נר השם איז נשמת אדם, אבער צו זאגן מ'האט געזוכט מיטן לעכט, ווי זעה איך אזא זאך? שטייט דאך פשוט חופש כל חדרי בטן, דער אייבערשטער איז חופש כל חדרי בטן, אבער נישט אז איך זעה אז ער טוט עס מיטן לעכט, און ממילא מוז איך צוקומען ווי ווייס איך אז זוכן זוכט מען מיט א לעכט, וועגן דעם איז שטיין והיה בעת ההיא אחפש את ירושלים בנרות, קומט מען צו זאגן אז וואס זוכן זוך איך מיט לעכט, איי עס צו זאגן דארט אין די פסוק שטייט דאך די נר כדי צו זאגן אז נר איז נישט אזא גוטע זאך, און די אייבערשטער זאגט כאילו כביכול איך גיי נישט אריינקריכן אין יעדע חורים וסדקים צו זוכן אלע קליינע עבירות, איך וועל פשוט ברענגען א לעכט, די גרויסע עבירות דאס וועל איך טרעפן, די קליינע עבירות דאס וועל איך אוועקווישן, ממילא ווילסטו דאך זאגן אז נר איז נישט קיין חשוב'ע זאך, אויף דעם ברענג איך נר השם נשמת אדם, צו ווייזן אז א לעכט איז א חשוב'ע זאך ווייל דאס איז נשמת אדם, און ממילא האב איך דא א זעה איך אז וואס אז נר איז בעצם יא א חשוב'ע זאך, און ממילא וויבאלד כ'האב דעם היקש, וויבאלד כ'האב שבעת ימים שאור לא ימצא, ווי אזוי מאך איך ימצא, דאס איז דווקא מיט חופש, מיט זוכן, ווי אזוי זוך איך מיט לעכט, איי אפשר לעכט נישט אזא גוטע זאך, ניין זאלסטו וויסן נר איז יא א גוטע זאך, ווייל נר השם נשמת אדם.